Rimchaksoa sakantikon ia Seven Star Garo Mix TV channel-ona mo. Indakemna da·alde auction-ko maidakemna an·chingara mini statement ba refresh ka·gen. Unode an·chingni wallet-ona basakobade re·angjaengaba mo, iano maiba na·songni jekon share ka·engachim chanchipe, e-commerce, Ntube dakemingna mai our opinion-ko share ka·engachimba mo, ino login ka·chengbo. Uno refresh ka·na gita nangenga. Maidakemna refresh ka·achim an·ching niangna. Iano line ge·gittam ino login ka·chengbo. Skanggipa an·ching Ntube-kon dakchengna. Skangpade iano Ntube-ko maiba chengbo, nichengbo. Ia kai sokbaaha mo da·ode bano maidake login ka·gena an·ching share ka·nara an·chingara ino login ka·enba mo, ia dot ge·gittam mo, ia dot ge·gittamo click ka·atbo. Ino click ka·atode iani nakatabo mo, ino click ka·atani ja·manode iano sign in ka·engaba an·ching iano. Ino click ka·atbo, ino click ka·atode login ka·na nakataha, ian dake mo. Inode an·chingni user ID-ko dokna gita nanggen, inode an·chingni password-ko mo. Anga iako dokachengna, dokatemna joljol sign in ka·ataigenok, uakode mesokna nangja mo maina nobede personal-rangsa ia, iakode an·ching click ka·na nanggen, ino I'm not robot dakemingna, iano sign in dakataibojok mo, uade gitalrangna skijola mingsa apsaneng aro mo. Login matchotani ja·manode aro changsate an·chingara bano re·angtaina gita nanggena. Da·ode, ia nikengba mo, ianon maiba taibena, re·angtaibena, ia dot ge·gittamonan, dot ge·gittamo click ka·atbo. Inode maiko niken, dot ge·gittamo click ka·atode, ia nang·ni profile-ko nikjokba mo, ia. Ia nang·ni profile-ko nikenga, ia profile-o click ka·atbo. Ne click ka·atani ja·manode an·chingara bano refresh ka·na aganenga, iano refresh ka·bo, My VWS statement gipa dongaba. Uno click ka·bo, uno click ka·ani ja·manode maike daken. Indakemna share ka·na an·chingara inona re·angaba, inona re·anga, share ka·na je indakemna da·ode iano statement ka·skabo. Ian dake statement dakbo, statement dakna gitade. Da·ode nikjaenga, nikjani ong·ode maikemna nikjaenganaba donga. Indakemna iano kosako ia dot ge·gittam dongtaia. Ino desktop site dakatbo, ino desktop site dakat ong·ode iako, ia desktop site iako click ka·e ra·bo, click ka·e ra·ode nakatgenok ia kai. Badiako ka·na am·enga, an·ching panel ge·san bregiparangde iako, ia panel mangmangko click ka·atbo, panel-ko click ka·atani ja·manode sokbagenok, net ka·sinenga. Ia, indake sokbaaha mo. Da·ode, basako napenga, maidake ia gimikkon mesokaenga. Iasan maibade, Ntube-ni statement-de mo. Indakemingna iako refresh ka·na gitade ino today-o click ka·emingna. Ia screen-ko indake scroll down ka·atbena, indake scroll down ka·atbo. Uan refresh ong·aigenok. Da·ode, apsan dake gimikkoan ia Ntube-na feedback-na refresh ka·bo pangnan. Unosa, basakobade ua an·chingni wallet-o napejaengaba, unode napegenokro. Da·ode gipinko niangskana iakode sign out ka·atainok. Da·oba an·ching ianonan re·bataiaha mo, da·ode an·chingara iano login ka·taina nanggen da·oba. Ino click ka·taina nanggen, ino click ka·taimle login daktaina nanggen. Da·ode apsan dake mo an·chingni maibarangko balance-rangko ninade iano ka·engaba. Iano basakoba re·bajaenga aro indakemna an·ching iakode matchotaha. Da·ode e-commerce-oba apsan ong·gen, ia our opinion-oba apsan daken ka·na gita nanggen ne. Anga na·songna bako ka·mesokatna, da·ode anga ia e-commerce-ko ka·mesokatna skanggipa iano e-commerce-o login ka·na gita nanggen. Ia kai indake sokbaaha mo, indake sokbaemna an·ching iano login ka·enba ia mande sko dakgipa login ka·enga, uno login ka·gen da·oba. Ia kai sokbaaha mo, ianode an·ching an·chingni user ID-kon doktaigen, ianode an·chingni password-kon doktaigen. Anga dokatna iako da·oba. Ian dake login ong·baaha mo, da·ode ian dake login ong·bani ja·mano an·chingara bano click ka·taina, iano ia mande sko dakgipa pangnan click ka·taiba mo. Iano click ka·taina gita nanggen. Iano click ka·atani ja·manode an·chingara an·chingni photo-rangko, product-rangko share ka·nade My Digital-o napanga. My Digital-o napanga. Indakemna iano an·chingni share ka·e man·enggipako nipilna gitara baita tariko napgen uarangko nipilna gita an·chingara iano re·angskabo. My Digital Statement gipaona napangskabo. Anga click ka·atna ia My Digital Statement-o. Ian dake sokbaaha mo an·ching maiba jokode, ian dake sokbaaha. Da·ode iako an·chingara bano nina gita nanggen, an·chingni panel ge·sangiparangde iano click ka·na gita nanggen. Iako click ka·atbo ne. Panel statement dakatbo, indake click ka·atbo. Da·ode mo, ian dake click ka·atani ja·manode ian dake nakatgenok ka·mao iano, ia today-ko click ka·bo, ia today-ko click ka·atani ja·manode iarang dake nakatgenok mo. Da·ode ianiko niaibo, iarangde pending ong·aibo, basako napgen ia gimikkon ia mesokaenga. Da·ode anga click ka·atna ia 5 gipade napgenok, iara an·chingara, iade last month-ni first week-ni ga·aken, iade second week-ni, third week-ni, ia last week-ni ga·akenga mo. Da·ode ia aro maibani una skang ka·gipani ia fifth-nide, serial number fifth-ode napgenok an·chingchi, iarang dake napaha mo, ian dake napaha. Indakemna pangnan iako refresh ka·bo ne. Iako refresh ka·nade bano dakna nanggen, iano, ia today-o click ka·aibo, today-o click ka·emingna iako screen-ko nike scroll down ka·ataibo ne. Scroll down ka·ataibo, screen-ko nan refresh ong·aigenok. Altugabo mo ma·siagenok da·ode anga chanchia na·songba dakbone iako anti rikatan by chance-le wallet-o napejok ong·ode uako dakbo refresh ka·bo uno napeaia. Basakobade technical problem ong·e bisong mo. Net slow ong·a manide indake ong·a. Iara bisong iako speed-ko bariatkujakon, speed-ko bariatna nangachimo on·titi ka·sin kal·enga. Uni gimin sengeba ba maiba maiba program-ko ka·jolemnaba maibako dakjolemna na·song AP kal·a ong·ode AP-o branch ka·e roemna dikdiksani ja·man minimize ka·taiemna napeaimna maiba ka·ebo share ka·ebo non altueba. O mingsa indakemna na·simang jemangan sign out ka·gija dongenga. Sign out ka·bone pangna na·song iako ka·manani ja·manode na·songni account-ko sign out ka·bo. Ong·jagenchimode login ka·taio basakobaide maibong aro sharing done inemna mesokjamo. Na·songni photo-rangko, product-rangko share ka·mitingo. Indakemna joljol da·o iako logout ka·emingna our opinion-ko statement ka·aniko skiatskana. Ianon login ka·taibo, login ka·ani ja·manode login-o click ka·bo, login-o click ka·ani ja·manode an·chingara ia our opinion ong·gen momo feedback-nade iano click ka·bojokne. Click ka·atna. Our opinion-o maibanade login ka·na gitade iano click ka·bone, iano click ka·osa ka·mao sign in donggen. Ia login donggen, ia login-o click ka·bojok da·ode, login-o click ka·atbone indake. Unosa login dongaro iade, ia mitamrangde kosako dongachim iara ka·mao dongskaa. Namni rikaibo an·ching ia feedback-ko kal·naba ianon login ka·a. Uan apsan dake login ka·angaibo. Ia our opinion-oba apsan daken dakaibone. Je dakemna da·sio an·ching mini statement ia ka·mao login ka·ani ja·mano an·ching feedback-rangko dakabamo uni kosak mangmango uani maibabade statement-de donggen. Iako apsan daken dakaibo ua iakoming, iako dakaming apsan dakaibone. Da·ode an·ching mai dakemingna pair matching-ko nia, aro mai dakemingna ua pair matching-ni statement-ko niachim an·ching da·ode niangskana. Iano an·chingni main account-ko login ka·genok. Iano login ka·emna anga mesokatna. Indake sokbabamo ianode nang·ni user ID-ko dokbo, indakemna ianode nang·ni password-ko dokbone, anga iakode screen off ka·atna. Da·ode ian dake login ong·bahabamo. Na·song ian dake login ong·bani ja·manode na·song maiko nigen, na·songni validity iano basakochim mai dake aka, ia gimikkon niana man·genok mo. Ka·machide na·songni account balance-rangko nikgenok dakemingna. Na·songni team training bonus aro pair matching man·gipakode nina gitade iano dakangbo. Dakemna iano na·songni account-ko nikgenmo order section-ko nibo. Ia order section-o click ka·bone. Order section-o click ka·emna team orders dakbo, nang·ni left right-o baita donga uko ninademo. Nang·ni account-niko nino click ka·atebo indake, click ka·atani ja·manode re·bagenokne. Mo ian dake redirect ka·bode na·ara maiko dakna nanggen indake mesokbode ia today dakatbo, iano today dakaton ia date gimik re·bagenokmo indakemna iako screen-ko indake scroll down ka·ataibone. Unan update ong·baigenokro. Pair matching saoba nang·ni jakra jakasi join ka·gipaniko man·gipako niani iadene. Ian dake redirect ka·bajokmo da·ode nang·ni ianiko nibojok are bang·ja iasan alamalasan mo indakemna left-o baita, right-o baita ia gimikniko na·a man·genmo nang·ni total man·akode iano mesokgen indakemna business turnover baita na·a dongkuengachim unode iako nigrikemna donna gita man·gen iako nigrikemna bachipak komienga, bachipak batenga iako nigrikemna na·a downline man·genchim ong·ode donatbo. Downline nangtelani ong·jamo an·ching iade downline diba saoba saobade join ka·a uade downline ong·aijokmo indakesa. Iakoba ma·sigenokni chanchia, indakemna da·ode ge·sako mesokatna. Team training bonus, mai dakemna an·chingara team training bonus-ko nia. Da·ode salanti nang·ni, salanti saobade daily capping man·enga jokanamo iko nina gitade iano click ka·ataibone. Iano click ka·ataibo. Iano anga click ka·e mesokatna na·songna indake. Ian dake re·bagenokmo, bang·ja ade alamalasan man·aengamo, indakemna. Ian dake man·a, team training bonus demo. Iarangsan. Indakeming saoba gitalrang nisoenggiparangmo na·simang join ka·na sikenchim ong·ode, comment-oba ka·atna man·gen, indakemna description-o ua Facebook page-ni maibako link-ko on·atenga, uno na·song inbox ka·emra angming baksa golpoemina join ka·na gita man·gen. Uade downline nangtelani ong·jamo, downline nangtelja uade, downline nanggijamangba an·ching photo sharing ka·mangmangeba man·aia, namaia. Bang·gija invest ka·chi an·ching haida downline man·genchim ong·ode, bilongen profit ong·a. Indiba downline man·jagenchim ong·oba ma·pangko man·eba agitchaplaiamo. Indakemna namaia, gipinrangna batene nambate nika anga an·tangba gipin gipinrangode gong·jachim indiba iano ka·emingna biwalde anga an·tang man·e nikemnasa aganatenga. Indakemna chanchia talaenggenok da·ode, mai dakemna refresh ka·a, mai dakemna share ka·a, share ka·nade changaigenbamo unon nakataia promote dakatnasan nangaia. Iarangsan, da·ode nisoenggipa sakante sakprakon mitela.